Bonchauvin, nilhah pha, sun pha, jingkah pha. Kei jong ka um khop in, nangho jong na um khop diu ka tahsan in, hijongle nikho ahung lhung ding ho jong ini um nalai diu, in chia ini khum tup diu, ajeh chu le tu le tu a, hiche chu bol dinga akhoh pen, apoimo pen, thil dang ima um tapon, chujeh a chu ken jong video hi selfie mode na kahin la a, thu kahin sei ahi e. Tunia isei khom diu chu ahile coronavirus kiti pen hi surface a pungkal ijat hingam ti hi ini sei khom diu ahin. Chuchu ahile, research ahilou a report tu le tu a kimu dungjui ahilou a le source internet ho a, Google ho a kimu dungjui a chu tu le tu a hi pungkal hijat chet ti chu akisei thei pon. Ahivangin thil phabep khat na kholdohna ana nei uvin. Akimu dungjui chu ahile, chi coronavirus kiti pen hi hui lah a hi pungkal 3, 2 years, pungkal 3 ana um thei ahin. Ban teng le copper, sumeng ho a khu 4 hours. Chujou a cardboard ho a khu 24 hours, chuchu ahile nikhat ahin. Chujou teng le, steel ahilou a le stainless steel ahilou a le glass chu 72 hours ana hing thei ahin. Ahin kal hi sot thei mama jing in. Nikhat nia message, forwarded message chu mu dungjui uva chu ahile 14 hours ahilou le 12 hours bou hing thei kit ahin. Jou jou thu hin tu kal chu chu itahsan lou diu. Authentic source. Source ahoi tah a pat na bou ini holdoh ji diu. Chuteng le ini tahsan diu. Ban teng forwarded message hin, video hin, et cetera. Chu hi authentic ahi a, source adihna ahilou a le ini mo tahsan san lou diu, ini mo forward lou diu ahi. Chuchu kahin tep nom ahin. Video dang dang jong ini sem jom nalai diu ahin, nikho dimset ini uvin, havet ini veu tin. Please like and subscribe. Ban teng le doh nom nanei a ahilou le sei dinga phasa um a le anoiya comment section a hin sei leu chun ken jong kajo kham kham a kahin sei ding ahi e. Kakipah e, nabonchauvin. Bye.